Viewers, moi etia etu girabole ase, kheti ghor banabo karne na. Hello viewers, kheti nabonabo naki bhabi thaka, hoile bi moi la kheti te dhan tu bhal hoise. Bishi manu nisna 200 300 tu napabo, hoile bi moi hisab te 100 napaile bi pabo. Isu morom pra kheti te dhan bi bhal ase. Etu hoa pra moikhan bosti manu khan toh kheti ghor kile bana nai enaka hodai gali di thake. Hoi, bosti manu khan kheti toh January te banaise, moi etia August, September te banaise. Poila kuntu laga kheti biya hobo, comment section te likhi dibi, moi la viewers khan. Etia kotha, moi la baba la baba khan tu nai toh, mori khatam hoise toh. Etu nisna baba laga bacha khan tu, nati khan tu ase etia. Etu nisna kheti bi deri ke bona khan tu joldi biya nahobo pare koi kena viewers apna khan ke etu bi janai di ase. Aji tu video tu moi apna khan osor te tinta point loi kena ahise de. Ekta pra ekta, ekta pra ekta ena koi dibole ase aru Wangnao Vlog laga viewers khan ke bhal pua manu ekjon bi anibo. Morom pra tai ke bi link te rakhi dibo. Etu ke bi brother ke bi apna khan morom kuri dibi. Tai tu bosti bi ekdam Yongkao ase koise aru Konyak majo te last jaga na. Etu pra tai eman dur te thakile bi moi ke bisari kena Wangnao Vlog laga channel te tai bi bro bi ahibo koi kena ama khan ke bhal pai kena ahi ase. To manga manu ke tu hat khali pra nokhurai dibi. Morom pra bro ke bi apna khan morom kuri dibi koina viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Ya enjoy kuribo, aji tu kheti banabole ase de. Hello viewers, etia banai kena upor side tu pata khan lagai kena enaka khotom hoise. To kam kuri thaka time te moi video lobo koina bhabi thaka hoile bi time napa hoise. Hoile bi bitor tu next din te, next time te enaka banabo koina viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Viewers, yate kheti bana ta aji ena khatam hoi jaise de. Side side khan na, etu choka ase, age te bi olop dikhai dise. Aro etu jaga tu hoile dhan rakhibo machang na, etu sapha kura nai. Bishi khatam bi hwa nai. Etu bamboo khan tukra tukra kuri kena ekdam aro rosi khan bandi kena bonai dibole ase. Etu pra he enaka aji bonabi, enaka hoile bi etia tu machine khan eman nai, kam tu guta guta khan tu sob khatam kuri na he. Hello, family members khan. Sob ke Isu morom salam janai di ase. Aji tu moi Wangnao Vlog tai laga channel te moi ahi kena ase. To Wangnao Vlog tai laga channel, tai laga family members khan kiman jon ase, moi apuni khan logote ahi kena ase. To first te moi laga naam tu Pumang Hopa, aro moi bosti Yongkao, aro moi ajikali moi Aboi town te moi ena thaki ase. To moi handicraft banai kene bacha time pra aji tak moi handicraft bi banai kene moi ena thaki ase. To moi laga handicraft to moi ena ghor family bacha khan karne moi etu khan kuri kene etu bikhai kene moi family tu ena cholai ase. To morom pra moi chutu channel ekta khuli kene ase. Etu pra Wangnao Vlog family members khan morom pra ami ke support kuri dibi, aro ami laga channel to monetize bi hua nai, aro subscriber bi eman nai, olop bi ase. Etu pra apuni khan laga support lagi, apuni khan laga modot lagi, etu pra morom pra ami ke bi support kuri dibi aro help kuri dibi koi kene Mister Wangnao Vlog family members khan ke moi etu request kuri ase. To koa nisna moi bacha time pra aji tak moi handicraft bi ena kuri kene ena thaki etu pra apuni khan laga support lagi etu pra ami laga channel huru thakile bi ena morom pra age jabole support kuri dibi de koi kene Wangnao Rock family members khan ke moi etu request ena koi ase. To thank you, bishi khushi pai ase. Aro Mister Wangnao Rock, apuni ke bi moi bishi khushi pai ase. Moi jun face to face dikha nai, aro video ke moi ena dikhi thaki, apuni pra bi moi ena dikhi thakibo etu pra. Apuni channel te moi ahi kene etu kotha koi dia, aro apuni logote log pa nisna moi jun ena video link kuri kene ena mota paji apuni laga moi karne ena kam ena kura bishi khushi paise de. Apuni ke bi Isor pra long life dibi de koi kene moi apuni ke bi etu ena koi ase. To next video ke ekjon ekjon log pabole prathana te yad kuri thakibo de. Hello viewers, sob logote welcome. Aro moi aji ekta, tinta point loi kena ahi ase de viewers khan. Video upload nokuri na bishi time hoi jaise, aro moi bi hodai pothabole bhabna kore hoile bi napare, upai nai. Aro ama khan sob laga jiban tu Jisu pra he bachai kena rakha. Ama khan sob karne Jisu ke bi bishi thanks. Next din te bi enaka bachai kena rakhibi koi kena Isor ke bi moi khushi pa ama khan sob karne etu janai dia ase. Aro viewers khan, aji moi tinta point loi kena ahi ase. Aji moi kheti bona bi khotom hoi jaise. To khotom hoi kena enaka kheti upor te buhi ase de. Kheti la ghor na. To moi bosti manu khan to season te January te kheti kile bona nai enaka bishi gali bi di thakise kokai aba bhai sathi khan pra. Hoile bi tai khan tu January moina te banai kena puchi kena bi shuru hoise. Moi la tu etia tak enaka green hoi ase. Kintu joldi biya nohobo nimite he August, September moina te banabo koi nahai bhabi thaka homoi aji eku dukh sukh napai kena, jokhom sokhom napai kena kheti kam kura bi parise de, khotom hoise de koina viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Aro second te moi Wangnao Vlog pra YouTube phale kiman komaise, kiman bishi komai kena thakise, enaka bi bhabi thakibo pare. To ek din bi brother pra moi ke phone kuri na, "Apni tu YouTube phale tu bishi komaise na?" ena koise. Etu time te bishi sorom bi paise de. Aro bosti laga chokra khan, youth khan, aro society khan ke tu apni pra bishi help kuri ase koise, ena koise. To etu moi enaka help kura nai de, aro pa bi pa nai. Kile moi ekbar ki moina ase jua san na, etu san first pale hobo. Moi khan bosti te tu, moi khan jaga te tu chaun ek bag te 2000, 2100, gari bhara 100 na, ek bag te 2000 paise de, loise de. Etu char bag saman paise moi puisa. Apna khan hisab kuri sabi, YouTube phale tu runs ase koise, puisa iman paise koi kena bi nokobi koise, hoile bi chaun ek bag te 2100 na loise de. Charta kinile kiman hobo, kiman khorcha hobo, etu saman he paise koina viewers apna khan ke janai dia ase. Aro apna khan sob ke bi moi bishi khushi paise, 47,000 ke pohonchai dise moi ke, bishi khushi paise de. Aro moi bi age te loi jabi koi kena viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Aro ekjon tu aji bi Wangnao Vlog viewers khan osor te ekjon manu, aman Naga manu ase, tribe tu Konyak he ase. To brother bi ama khan Wangnao Vlog laga viewers khan osor te modot pabole age te loi jabo nimite ahibo de koi thaka tu aji loi ana ase moi. Tai la bosti tu, brother laga bosti tu Yongkao bosti ase koise. Konyak majo te last jaga ase koise tai khan bosti tu na. Mon pra kiman bhara jai, kiman khorcha kore, gari aha jua bhara ena koi time te bi Mon pra jaise koile 2000 enaka jaise koise aha jua te na. To morom pra etu brother laga channel tu moi laga link te rakhibo. Brother logote bi morom kuri dibi, subscribe kuri dibi, age te loi jabi Wangnao Vlog viewers khan. Aru tai tu ekdam etia Naga manu khan tu kheti kura farming khan he bishi thakibo moi hisab te na. To kheti te aman dhan rakhibole, khori pukibole, pani pukibole khang banai to na. Aru kisim kisim mat khan bi banai. Etu mistri ase tai, brother tu. Enaka mistri khan tu ekdam ama khan sob manu nohoi, sob manu napare. Tai ke bi blessing tu Isor para dia ekta idea ase. Ama khan hat tu sob eke ase to, suku ase, kan ase, dimag bi eke ase, hoile bi brother tu ekdam local mat khan banai kena thaka ekta mistri ase. Etu ama khan Wangnao Vlog la viewers khan osor te loi ana tu tai ke bi sorom nakhilai kena age te loi jabi de koi kena viewers apna khan ke moi etu request kura bi janai dia ase. Thank you.